Nrog cov ntseeg pe hawm tas ces mus xyuas cov ntseeg na. Nyob pem roob na. Mus tsis tau tsheb na, yav mus ko taw xwb na. Mus tau lom zem heev thiab. Muaj neeg coob mas thiaj ua tau, tsis muaj neeg coob mas ua tsis tau. Tim cov liaj ntau ntau, tim cov tsev tim no na muaj ib zos Hmoob thiab muaj ib pawg ntseeg tid na. Tab sis pawg ntseeg tid ces lawv qee ob pawg los me me tsawg tsawg los ob pawg lawm. Cov tshav ntuj mas ntsia lom zem heev thiab zoo nkauj kawg li cov liaj ntawd na. Tiag, koj yog neeg tub qoob tub loo xwb ces koj yuav tsum tau ua thiaj tau noj tau haus na. Yog koj tsis ua mas koj yuav tsum tau muaj ib yam twg uas nrhiav tau nyiaj txiag. Khwv los peb Hmoob mas yog khwv. Peb Hmoob, peb teb chaws no ces kuv xav tias teb chaws no, xav tias kuv khwv khwv rau, mus rau lwm lub teb chaws los kuv mus rau lwm lub teb chaws los rau lub teb chaws mas lawv kuv ntxhi lawv ib cov txom nyem kuv muaj coob ib yam li yus thiab. Tiag. Xav tias ntshai tias yus tej me txom nyem pem twb yog koj mus txog pem tej kuj kev ib yam li yus thiab mus kuj ib yam li. Koj saib tias li lo lus hais tias koj ntsia lawm saud mas yus ncav tsis cuag, tab koj ntsia rov qis hauv mas muaj ib txhia ho tsis cuag yus thiab. Yog kuj zoo siab rau yus lub neej thiab. Tiag, saib mas ob xyoos no kuj yog lub teb lub chaw hloov pauv thiab os. Ib qho kuj yog peb los hlawb dab es thiaj muaj kev sib kawm, muaj kev sib qhia, peb thiaj hloov pauv thiab ua noj haus thiaj yooj yim zog lawm thiab. Yav thaum ub peb cov laus no mas koj yuav sib kawm sib qhia los yog koj mus hauv ntees tuag es tshuab qeej nraum nruas xwb es thiaj sib pom. Ces tsis muaj leej twg sib qhia txog kev noj kev haus, koj yuav tau li cas koj tau koj, kuv yuav muaj li cas kuv muaj kuv xwb no na. Mas hloov pauv tsis tau na. Nej sawv daws mus nyob pem phooj tas lawm. Tsheb ces tso tseg hov. Ua li mas. Yog mas, tus mus ces nws tej tug nws nrhiav tau hauj lwm zoo ces kuj zoo os. Tus nrhiav tsis tau hauj lwm zoo ces muaj qee chim ces mus keeb rau sab nraud ne ces muaj tej tug rov qab los puas cuab puas yig. Es yus nyob hauv tsev yog. Peb Hmoob ces nws tsis txawj xav li Yiv Mab Suav tej. Yiv Mab Suav yog luag mus ua, muaj zog ces luag tsis ua thooj peb Hmoob. Peb Hmoob ces thaum yus ua zoo rau yus mus keeb lawv cov coob tug ua phem ces hnub yus kuj, cov yus kuj ua phem tas. Zoo li lawv ntag. Muaj ib lo lus hais tias koj ze mem ces koj yuav dub li mem ntag. Koj tus ua phem yus tus ua zoo, yus mus keeb yus yuav ua phem. Yog koj tus ua zoo yus ua phem tus, yus tas los ib puas cov zoo lawm yus hnub ntev yus ua zoo. Nyob saum cov qaum hav xoob. Yog ua tias ib nyuag cov av rau saum ni mas yeej yog suam yeej yog nej nrho yog. Ua li no ces nej muaj av ntau os. Yuav tsum tau yug nyuj yug twm. Yug nyuj yug twm li no mas yuav muaj tshav saib li no thiab ces yus tsis tas yuav mus ua zog qhov twg lawm. Zoo. Nyiaj tiag yam yus nrhiav nyob hauv tsev cuag nws thiaj nyab ruaj. Yam koj mus nrhiav nraud los, yam hais tias yus nrhiav los sai lawm tab sis yus yoom tsis kub xim. Yam yus khwv hauv tsev ces yus thiaj yoom kub xim. Zoo nkaus li lawv cov mus raws raws nab no mas yog, lawv mus raws tau ib tug nab los muag mas tau ntau nyiaj ntag tab sis lawv yuav tsis tau dab tsi. Tus koj hauv tsev mas koj muag ib yam dab tsi twg mas kuv yeej muaj hom phiaj lawm kuv yeej muag puas yog, ces yuav txawm khaws tau tej nyiaj txiag no coj ua tau hauj lwm. Lub tsev puag tim no yog co los yog co phooj xwb? Yog tuaj ua liaj tiv thaiv tuaj kub txom nyem os, nyob tau muaj tsib rau lub xyoo yus ntsia kuj ua tau vaj tse zoo twb. Ntshai yuav khaws yog no lub tswv yim los ib ntus cov. Peb nyob peb los yog Hmoob lawm tias, nyob li koj lawm, ua zoo los yuav av tej, kuv tias tus, tos kuv los yuav av lawm hais yog kuv los nyob nram nrad lawm kuv, tos kuv nqees los nyob lawm pem roob lawm kuv tsis nqes los, kuv thiaj los nyob. Yog tos kuv nqes qhov pem roob los lawm, tos kuv los yuav av nyob nrad tej lawm ua tsev los tej lawm, kuv tes nej lawm, siv tswv yim lawm tes yus tsis nqes roob. Kom yus kwv, yus nyob kom yus tau zog xwb, muaj peev xwb tso. Muaj peev koj nqis nram nrad mas, nram ntug kev ces mus ua tsev ces yog ua tsev pob zeb los. Yam pem roob ces yuav cia saib nyuj saib twm. Yog, thaum koj peev tas ces yus tsis paub ua dab tsi lawm. Yus tsis paub ua dab tsi ces yus kawg ces nrhiav qhov twg los tsis tau. Koj nce rov qab pem roob los kuj ho txom nyem dua. Vaj tse yus kuj ua tau tiam sis yus kuj nrhiav tau, yus yuav tsum muaj nrhiav kev laj luam ua thiab. Nyob ces yus tsis muaj peev ces tsis peev tas ces yus tsis paub ua thiab. Thiab qhov qab teb los txom nyem, tuaj nyob rau heev, yus npua xwb os. Yus tau ob xyoos, thaum twg yus muaj nyuj twm yus coob tus ces nkees yus npua los tsis xav yus, yus txom nyem yus thiaj xav yus. Nim no tso pob tw. Npua mas koj yug khwv na mas koj muag kuj tsis tau nqi tsis tau nyiaj na. Koj yug nyuj yug twm mas thiaj tau na. Tsis yeej os, tsis yeej yug tshis os. Nce no mus na, txoj kev no mus na. Cov pob kws no mas yog muab tshuaj tua xwb os yog. Muab tshuaj tua, yog muab nthua no mas kuj khwv thiab. Luag mab tshua mas luag tsis muaj av tab sis luag tseem mus ntiav av. Ib xyoos seb them ho ntau rau luag no mas luag 10 xyoo lossis 20 xyoo luag mam sau. Sau mas luag txawm tau ib teg xam teg na. Peb plaub xyoos ntawd. No yog tsis los nag mas caij koj tsheb, caij tsheb txog tsev os yog. Cov hov mas caij tsheb mas los los heev na. Cov av hov mas nplaum heev. Los tawm fws tas ces los txog no los txog tsev na. Nqe mus nram lawm, nce los thiaj khwb xwb. Los txog no, cov zoov no na, cov zoov no pab huv huv mas yog cov tub no cov, yog 30 hab kawg, ces dav kawg nkaus li. Zoo yug tsiaj yug txhu heev na. Yug tsiaj yug txhu na, yog dav npaum ntawd mas yog yug tau tsiaj txhu mas yuav tau nyiaj heev na. Tsis muaj lawm, tsis muaj, nyias koj mus txog twg los muaj tswv tas tas na. Cev tsis tau txuas na. No yog kuv cov tub, tsev no yog kuv yawm txiv. Ntev ntev tuaj tsis txog na. Koj lub phooj na, ua li ib me ntsis ces kuv mam los, kuv mus tom koj txiv xwb. Tom koj txiv ib me ntsis kuv mam los na. Nkauj tsi nkauj txhu lub saum no nkauj tshis, muaj chaw yug tshis, muaj chaw yug. Nyob hauv tsev. Zoo, tuaj kuv twb yuav rov qab ces zoo, ob tug tub tias txog hov ces yuav mus kom los xyuas koj xwb ntag. Kuv yawm txiv na, tuaj txog. Me yawm txiv tuaj yawm txiv tsis nco yuav ib qho qe thaj rau koj ne. Los txog no ces yawm txiv tua npua tos lawm, tua npua tos na. Dev los, kuv tua peb noj na. Ntshai os, dev nws tom nws tsis muaj mob mas tsis ua cas. Ntshai yog muaj mob xwb. Nyob tsev yog deb deb. Txog txiv ua zaub ua mov tos cov. Txog vaj txog tsev, ntev ntev li tuaj txog nej ces ntshe puag thaum, puag thaum kuv tuaj txog nrad xwb ntag.